Pozdrawiamy wszystkich z Luzina, orkiestrę, kapłanów, duszpasterzy, pielgrzymów. Serdecznie witamy, pozdrawiamy. A na zakończenie, jak już mówiłem, będziemy uczestniczyli w tym tradycyjnym, tutaj tylko na tych ziemiach kaszubskich, obrzędzie kłaniania się feretronu. Bożej Matki Boskiej Różańcowej. Parafie połączone wspólnie, Luzino i feretrony przygotowują się do pokłonu, orkiestrę poprosimy o tusz, Luzino. Brawo, dziękujemy. I orkiestrę poprosimy o utwór dla pielgrzymów. To już będzie jedna z ostatnich chyba już. Poprosimy orkiestrę o utwór. Luzino, pozdrawiam wszystkich pielgrzymów z Luzina, z parafii, tych wszystkich, którzy się dołączyli też do pielgrzymki. Życzymy bezpiecznej i szerokiej drogi i do usłyszenia za rok. Pan Stas Błega.